Mek dem talk. Do it. What is squirrel dem? That is squirrel dem outside. Must have, mi nuh see none a dem, yuh know, like dem gone lock in, mi nuh know. Oh. Squirrel dem a hide and gone a dem bed. Unu long talk bout Queenie this and Queenie that. Unu fi come talk now fi mi class, unu. Yuh know long mi a wait fi bring unu down. Alright, listen, Nisha. Yeah. When my husband go through the worst and back many times. Everybody and dem husband go through the worst. Mek she talk, Nisha, mek she talk. And stand firm. And that is beauty, that is love. Love conquer it all, no matter what dem want. Mi and Dewey never sign a contract with nobody but us. But Queenie, you love him and him love you, and we know that. Fuck the world. That's a fact. Know that. Yeah. The world get. Who nuh like it, unu go drag unu granny baggy. I get vexed over Queen and they be together. Unu go grab unu granny baggy, man. Husband and wife go suck unu mother. That mean. Nisha, nobody seh, girl up a top, go church and repent. Alright, but mi go church and mi read mi Bible and memba seh no devil nuh inna mi house, go fuck yuh mother. One thing in here, see, same one dem type that a while ago. The amount of devil inna dem bumboclaat. I mean fi tell yuh. People. Do it, yuh know why dem hate mi? Because mi talk good bout yuh, yuh woman. Yes. And yeah, mi, memba mi a married woman too, I have a man. Mi go through problem, but mi and him still deh. The family dem love it. And we happy. How the fuck yuh a worry bout people bumboclaat relationship? I mean, that is it. That is it, mama. I want to one thing my man hear, mi love Queenie, and mi seh, yuh better love bloodclaat Queenie, 'cause mi hate yuh. Nisha, tell dem fi go hold dem back, dem granny baggy again. Hey! In the old generation, back when, and grandfather and grandparents, everybody backbone. To blood clot. Mi tell yuh something. Yuh see dem time deh? Dem time deh nuh loud like now when yuh Yeah. Yeah. Can call and text and do all of this, all the things dem now. All of that fi bloodclaat. Nisha. Yeah. One fi bloodclaat run. And people have to go That's why we have Easter, man. If we nuh have Easter, we nuh have no bun and cheese. Yeah. So man give bun and woman give bloodclaat bun and it done. Well, mi nuh give none yet. Do it. Don't give Dewey no bun. Dewey love you. Okay? Dewey nuh have time a give bun. Dewey run up and down. Dewey nuh have time. Good, yuh do it. Run up and down days dem done. Dewey, Dewey a seh, That's nice. Mi have my wife, Jay, and mi love my wife. What can I run up and down Dewey a do? Right now. Tell me now. I'm happy for you guys. We go through a lot. Hey, Queenie, mi happy now. Mi love unu. Mi love so, mi seh, all my best friend are upon the live. Sometimes I seh, mi can't see Queenie come cuss and talk bout Dewey. Mi love dem. I hear her, I love it, yuh see. And mi love see. I hear her the other day, yuh know. Mi love how they men together and they're so happy. And I seh, girl, I so mi love to see people relationship. And she seh she love how Dewey change and she love him so much. Yeah, and him so, the bond unu have, she love the energy. She tell mi that, hear her. Listen, you see, mi and Dewey, mi and Dewey beauty within each other. Can't stop, 'cause it's natural. What Dewey too like? What him seh? Hold on, look on the comment. Dem can't. Yuh know if mi a tell lie, yes or no? Weh yuh see mi inna mi house? Dewey too. So what kind of lie yuh tell now? Oh, yuh nuh fi seh yuh love yuh wife, Dewey. Yeah. And that, what dem seh, okay, don't seh, all right. Unu love mi, unu alone fi love mi. Listen, unu leave the man and woman relationship, mek dem deh. And dem lay down and fuck and deh. Unu fi stop. Slay by Sandy. A Sandy and Bones that, yuh know. A Sandy and Bones. Big up unu damn self, man. Yuh hear that? She choose her, she choose her fake marriage over her career. I don't know you guys, but mi always tune up. Mi always tune up. Big up Queenie and Dewey. Mi have mi own bloodclaat career. So from mi have life, yuh come boom flick inna bloodclaat. Listen, leave Queenie and her husband. Unu stop it. Big up Sandy and Bones. Big up Sandy and Bones. One king, one queen. Queenie, I love you and I love you and do it together. I don't care what the world of bumboclaat. Sophia, hold on, let mi seh something to that girl. Hi, hello. A real page yuh use or a fake page? Hold on, let mi see if mi find it pon this. Hold on. 'Cause mi waan tell a piece of mi mind inna long time. Do it. But face the boy inna marching band inna him. I love when him class dem. Yeah, I like it. I like it. One class sitting inna him day, I swear, 'cause long time mi nuh get. Unu fi leave the boy alone. Sunday Board TV, that a code. Sunday, I'm code, man. Nisha, mek she talk now. Nisha, what, N, N, Nisha, how your name spell? Nisha, N, N E I S H. N E I S H. All right, N E I S H. Wait, let mi soon get to it. Talk, do it. No bleach, Sophia. If it look good and stay good, your page woulda open it to the private. Yeah, know that. Yuh gotta sort out your bumboclaat self before yuh come over here and tell people. Do it, behave yourself. And yuh bloodclaat stink, girl, 'cause yuh nuh wanna. Hey, yuh see, let mi tell yuh something. Unu too, unu love to criticize people, and at the end of the fucking day, unu go on like unu nuh use bloodclaat toilet, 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 toilet. No, she nuh shit. I mean, I have to shit for her. I mean, shit. So good, girl. You girl, move your bloodclaat, you borrow my bottle and shit outside. I tell you something, mama, you see so good. Vanessa Campbell, mi nah let no hype go suck out your big pussy mother, you old big. And you stink. What kind of hype mi a look after Dewey and Queenie? Mi love Queenie genuine. Suck your mother. Move your bloodclaat, mama. Girl, you deh pon the live. She nuh deh over here. No, it's only context. Kill, it's like your mama pussy tongue will connect to your father cocky root. Big up, Yvette, Yvette, big up yourself. You're real people. Mi always deh pon your TikTok. You're real people. Portsmouth. And Yvette, you know, who nuh like it, go suck with the mother. Go. Half of go suck this. Mi nah let no hype off of Queenie. Queenie a real bumboclaat girl. And she there, she run up inna real people. And big up Dewey. Go suck with the mother who nuh like it. Nisha. Mi love Nisha. Nisha. Queenie have the love. Seh dem nah see a good Nisha. Mi seh, a mi love Nisha. Hey, you just have to just sit down and just a war out everybody. You have to send fi mi from America. Nuff of dem can't do it. Queenie, you come up, sorry. Mi a send fi you. Mi like. Nuff of dem can't do it. Do it. When mi see you, and mi and you do road, dem a go vex. Yeah. Big up bloodclaat. Oh, we gonna the camera and say one queen, one husband. Yeah, one queen inna bloodclaat deck, and one do it that. Hey, mi nuh wanna ramp with Queenie, you know. 'Cause mi deh a foreign, you know. Mi have a police friend dem, you know. And mi setting up, you know. Don't fuck with me, you know. Yeah. Move the bloodclaat. Don't ramp with Queenie, but fuck with the mother. Nisha. Unu come summer sauce, boom flick and deep wine inna mi and Nisha. Tell unu this. Nisha come publicly and show with love. Bloodclaat Queenie. Love conquer it all. Anybody weh back the loyal to bloodclaat dem. Hey, right now we love Queenie. But feel like Jamaica December, mi and Queenie a problem. Where mi head in there? Outside. Yeah, Queenie. Bloodclaat, Nisha, make sure you go look for Dewey. Eh? Find Dewey, him deh the bigger black you get. Find him, let him have bloodclaat. No, I think mi a gyal weh work. Ever day inna mi work a cook. Hey, I want to say something. Hold on, hold on. Well, what? You bleach, I nah bleach. Which one? 'Cause mi nuh understand. Me? See mi? No. What's your name? Sophia, I mean. Sophia. Sophia.